น้องรู้สึกจะคึกคักเป็นพิเศษนะคะตั้งแต่ประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยยังไงก็ต้องขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษให้กับสื่อต่างชาติแล้วก็ชาวต่างชาติได้เข้าใจนะคะถึงสถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้ Ladies and gentlemen, to all our foreign press and media and our expats, Shalom Yubamrung announced today that the cabinet has agreed to evoke emergency decree for 60 days. Effective from tomorrow, Shalom would be in charge under this emergency decree and Police Chief Abdul Sangsingao will be the director. For almost 3 months, we have protested against this government who turned down the Constitution Court rulings, immense corruption, and the abuse of governmental power. From the start, we have been protesting and demonstrating in peace, with no use of violence. We have always kept the general public well informed of all our plans in advance. Yet the government has filed charges against us, calling us rebels, freezing our bank accounts, and so on. When the government cannot win us by laws, they hire hitmen to attack the innocent protesters using bombs and firearms continuously. The government has lost eligibility since the 9th of December. Kun Suthep questioned how dare they claim sovereignty and announce the state of emergency when the government do not respect the laws themselves. The government has no right or reason to issue emergency decree as we have been protesting peacefully since we started. Kun Suthep Turksuban, Secretary to the PDRC, said he will see whether tomorrow there will be any police, military, and civil officers who will oblige to follow this government's order. Claiming the emergency decree gives the government power to arrest us. We want to inform this to the general public first. However, if you are not afraid and want to continue this fight against this shameless government, join us. We will continue to protest in civil disobedience. We will step up our pace from tomorrow onwards to overthrow Yingluck's government. From now on, we will cut all electricities and power supplies to the minister houses. We urge the protesters to be disciplined and listen to Kun Suthep. In any case of a crackdown by the government, after the announcement of the emergency decree tomorrow, Kun Suthep said tonight, if the government announce state emergency to attack us, we will announce state of emergency to counterattack the government. Government officials from the Public Health Ministry, medical personnel, who usually are not involved with politics, have risen up. They announced they could no longer tolerate being under this government any longer. Not only did they make their announcement, but they have joined us in our uprising. Labor unions of the state enterprises have also announced to join the PDRC rally. Election Commission declared refusals to consider whether the government is allowed to borrow money to subsidize rice pledging scheme. However, Kun Suthep addressed the rice farmers that he promises that once the PDRC achieve their goals in overthrowing the Thaksin's regime, the first task of the people would be to pay all rice farmers immediately. Corruption is the key
to the failure of the rice pledging scheme. And now, farmers all across the country is suffering from this late payment. Nobody in this country will continue to accept Yingluck as the Prime Minister anymore. Tomorrow, Kun Suthep will not march, but will continue to march again on the 23rd. We would like the provincial PDRC to continue closing city halls. We will carry on the protests despite the emergency decree. We urge the international press and media to stop reporting biased stories in favor of the government. We beg you to for once report the truth to the world about our peaceful uprising. Please try to truly understand our fight for a true democracy, for a better future for our country and people. Nevertheless, there are some foreign journalists left who are not bought or lobbied by the Thaksin's regime, who are still reporting the truth, such as Michael Yun, who reported today that the state of emergency declaration basically confirms for the demonstrator what they already know, that they are winning. Thank you once again. Good night. ขอบคุณค่ะที่ยังต้องขึ้นมาพูดให้กับสื่อต่างชาติและพี่น้องชาวต่างประเทศฟังอยู่เสมอทุกๆคืนเนี่ยก็เป็นที่ว่าสื่อต่างชาติค่ะยังไม่ค่อยเข้าใจเราพ่อแม่พี่น้องคือทั้งหมดเนี่ยเขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมของคนไทยและเขาก็มาเขียนวิพากษ์วิจารณ์การที่เราออกมาขับไล่รัฐบาลชุดนี้ค่ะแต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือการซื้อสื่อและการล็อบบี้สื่อของระบอบทักษิณค่ะพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะสื่อต่างชาติที่เป็นขบวนการที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความไม่ชอบธรรมให้กับมวลมหาประชาชนค่ะแต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศที่คอยเป็นปากเป็นเสียงให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยที่อยู่ที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาที่วันก่อนก็ได้ไปประท้วงอยู่หน้า CNN ค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะเขาทนไม่ได้แล้วที่สื่อต่างชาติจะเสนอสื่อที่ไม่เป็นกลางและไม่พูดความจริงเกี่ยวกับการที่เราออกมาชุมนุมในครั้งนี้ค่ะแต่ก็อยากจะเรียนไปว่าถึงแม้ว่าระบอบทักษิณจะมีการล็อบบี้สื่อต่างชาติซื้อสื่อต่างชาติบ้างแต่ความจริงก็คือความจริงและคุณก็ไม่สามารถปิดความจริงได้ตลอดไปค่ะถึงคุณจะมาจากการเลือกตั้งก็ตามแต่ในเมื่อวันนี้คุณโดนจับได้ว่าคุณเป็นกองโจรที่ปล้นประเทศชาติของเราวันนี้เราถึงออกมาไล่คุณค่ะเราไม่ได้เป็นศัตรูกับประชาธิปไตยเหมือนที่เขาพยายามที่จะเขียนเหมือนที่สื่อต่างชาติพยายามที่จะบอกแต่เราลุกขึ้นสู้เพื่อมาไล่กองโจรและปฏิรูปประเทศไทยเพราะเราไม่ต้องการให้โจรพวกนี้เข้ามาปล้นประเทศชาติของเราได้อีกค่ะพ่อแม่พี่น้องก็อยากจะบอกไปว่าก่อนที่คุณจะมาชูป้าย respect my vote เนี่ยช่วย respect my tax คือ respect ภาษีของประชาชนก่อนเถอะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง